Bore da chi gyd o'r hyfryd o hydref. Rhaen ymddiheurio oherwydd methu bod yma syniadau a 10K. O'n i'n meddwl bod rai o'r agor ifanc Ebenezer yn rhedeg yn y 10K. Wel, ia. Ond y wedi, bawb sydd wedi ymgynnull Cenedlaethol yr Oedran o Falalin. Sy'r cyntaf, tymor o ddiolchgarwch, mis Hydref. Prynhawn oedd Bagymyn am Rio'r Goch, a hynny'n canolbwyntio ar Llyfr y Pregetwr, a paned wedyn. Nos y bori, cwrdd gweddi yn Eglwys Methodistaidd ac ar Zoom, croeso i unrhyw un. A mae yna croeso i bobl i gymryd rhan neu chi i ymuno. Sef rai cymryd rhan, ond i ymuno. Oherwydd maen nhw'n dilyn cwrs arbennig. Gweddio sy'n bywhau. A mae hwnna'n bwysig iawn. Dydd Mawrth, bore am 10, pwyllgor yr isen yn y Coffi Lab. A nos Fawrth y diaconiad yn yr Eglwys Methodistaidd. Dydd Mercher y gornel glid yn y Tabernacl. Dydd Catrin, Joy a Karen a Ifan yn edrych ar ôl y menywod yno. A nos Fercher, dari'r sylw, mae cyfundeb De-ddwyrain Cymru yn cyfarfod yn Ministry. Y pwyllgor gwaith yn yr awr wedi 6. A wedyn, am yn yr awr wedi 7. Mae llawydd newydd yr undeb, sef y parchedig Owen Llyr Evans, Gwynidog, Ministry yn rhoi anerch. Sy'n nesaf, yma am 10, yn yr Eglwys Methodistaidd yn Rio'r Goch, Sul y Cyrddau Mawr. Mae cof dad y fi, 50, 40, 50, hyd yn oed dechrau 60. Yn nhw'n gyrddau mawr yn y pentre. A mae o sfer y Pilpidau. Yn Emily Jenkins yn un o'n nhw, o tad Alun yn un o'n nhw hefyd. A dyfydd mae'n gyrddau mawr, gyrddau blynyddol yr Eglwys hon. Bydd ni'n croesawu Eglwysi Cymraeg yr Euras. Ac wrth gwrs un o'n aelodau ni bydd y Bregethwr Gwadd, Dr Canan Clwyd, prif weithredwr wrth gwrs Cytun. A bydd Angor am 4 o'r gloch yn y Capelray Church. A bydd y cylch yn gyfarfod wythnos i'r bore Mawrth sy'n ar dod ar y 4 yn y caffi. Dalio'r sylw, un o'n ein bethau. Rai hefyd, croesawu bore yma, Mr and Mrs Couch. Aelodau ffadlon iawn y crwys, a'r crwys ar gau bore yma oherwydd y 10K. Hyfryd eich gweld chi, ffrindiau dros blynyddoedd ddiwedd. Y cyntaf, diolch arbennig i John a Bethan am agor y cartref o bore coffi ac a fwy o fanylion. Oedd e'n bore allweddol o bwysig, ond yn hynod o godfrefol mwyn achos arbennig. A wrth gwrs yn ystod o'r wythnos, rhaid fi fynd i Marks and Spencer i bannu sanau. Llun o sanau, a pel arbennig, wel oedd yr ymateb oedd wrtha John yn arbennig oedd e. Angen sanau naturiol o'r tywydd yn newid, lawr yn y gornel glid. Trant hanas pethefnos heddi
yma, a thema bydd diolch am iechyd. A hefyd, rhaid fi wneud yn bersonol, diolch i bawb oedd wedi mynychu angor y Sylfetha i comisiynu. O'n i'n dod ono wedi cael ysbrydoliaeth. Oedd hi'n wefr o wasanaeth mewn capel hyfryd a sydd yn nifer fawr o blant bach a teuluodd yn ardal Grangetown. A mae'r hadyn yno, gobeithio bydd e'n llwyddo ar ei ganfed. A sy'n heddi a sy'n nesaf, cyfriniadau i'r banc bwyd yn ddisgobaeth, os gwelwch yn dda. Atgoffa yn ei gyd o hynny, a diolch i ti, Dir, am y credo. Reit, Alun, ymlaen ar gwynfydau. Diolch yn fawr. Diolch i chi Malcolm am gyhoeddiadau cryno a manwl. Ac wrth gwrs, mi oedd Malcolm yn dathlu benblwydd ddoe fel yr ynafgwr yn y plis ni. Geith o ddeud faint o ddioed o ddoe. Ond dwi'n meddwl dyla ni gan i benblwydd hapus sydd yn fawr efo'n gilydd. Benblwydd hapus i ti, benblwydd hapus i ti, benblwydd hapus i Malcolm, benblwydd hapus i ti. Benblwydd hapus Malcolm. Diolch o galon i chi. O'n i'n meddwl am gyflwr, da chi'n gwylio newyddion y cyflwr y byd a'r casineb a'r gwrthdaro a'r anghyfiawnder. Ac o'n i am gychwyn yr addoliad yn meddwl am cyd-destun Cristnogol i'r hyn sy'n yn digwydd. Ac os da ni'n mynd i lyfr ola y Beibl, i lyfr Datguddiad, mae yna ddarlun o'r ddaear newydd a'r nefoedd newydd. Fel y dyla pethau bod, fel y bydd pethau yn y diwedd pan bydd yr arglwydd Iesu yn dod nôl, a bydd bob dim yn cael ei adnewyddu. A nes i dewis un o'r darlleniadau i gychwyn, dim ond hwn. Yna gwelais nefoedd newydd a ddaear newydd. Roedd y ddeiar ar awyr gyntaf wedi diflannu, roedd y môr ddim yn bodoli ddim mwy. Dyma fi gweld y dinas sanctaidd, y Jerusalem newydd, yn dod i lawr oddi wrth fyw yn y nefoedd. Roedd yn edrych fel merch ifanc wedi gwisgo'n hardd ar gyfer ei phriodas. Wedyn, clywais lais o'r orsedd yn cyhoeddi'n glir ac meddwl llais. Bellach mae papell Duw yng nghanol y bobloedd. Bydd yn byw yn eu canol nhw, a bydda nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun gyda nhw, ac fe fydd ei Duw, ac fe fydd ei Duw nhw. Bydd yn sychu pob deigryn o'i llygaid nhw. Bydd dim marwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae pethau fel roedden nhw wedi mynd. A dyma'r darlun da ni gael, mae o'n yr Hen Testament hefyd, ac yma'n y Testament Newydd, o fwriad Duw, lle mae pobl a chenhedloedd yn eu hamrywiaeth yn gallu byw mewn tangnefedd a chariad hefo'i gilydd. A dyma un o'r negeseuon sylfaenol y ffydd Gristnogol yma. Ac wrth i ni weld y byd a'r lladd, a'r llofruddio, a'r atgasedd, da ni'n dyheu am weld teyrnas Duw yn dod ac yn cael ei gweithredu, ac yn dod â phobl at ei gilydd yn ei amrywiaeth mewn tangnefedd. Nid bwriad Duw ydy'r rhyfeloedd yma. Nid cynllun Duw ydy bod plant bach yn marw yn Gaza. Ond anifyddod dynoliaeth i'r Duw ydy'r hyn sydd yn digwydd. Felly wrth i ni addoli, gadwch i ni addoli y weledigaeth Gristnogol a'r bwriad Gristnogol. A dyma ydy cynllun Duw. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, da ni'n dod at ein gilydd y bore yma o amrywiol gyfeiriadau.
O'n teuluoedd oddi wrth yr amgylchiadau ar hyn o bryd, bod yn istwch o lawenydd, o strygl ac o fod ar ben y mynydd. Ond wyt ti'n ymuno ni yn dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist. Y cariad rhyfeddol yma wrth i Iesu Grist ymganawdoli a bod i'n plis ni. Cariad sydd yn anoddfygol, ond eto'n cariad sydd yn gwasanaethu, fel y gwasanaethodd Iesu ei hun. A'i dynewyddion da ar led goliad deian lydan, nad gwrthdaro a chasineb, a rhyfela, a lladd ac anghyfiawnder ydy dy fwriad i. Ond fod y newyddion da yn yr arglwydd Iesu yn trechu casineb, yn dod â phobl i berthynas efo ti drwy y groes a'r atgyfodiad, ac yn dod â ni fel dynoliaeth i garu, i barchu, i werthfawrogi yn gilydd mewn tangnefau. Gad i ni dy glodfori di am hynny y bore yma. Mae Duw fel hyn wyt ti, sydd yn ceisio y gorau ar gyfer dynoliaeth. Ac wrth i ni myfyddio, rhannu gwybodaeth a chanu mawr, bod ni'n rhoi y gogoniant i ti. Sef newid y byd, newid gymdeithas, yn enw'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu yr enw cyntaf, Iesu'r enw anrhydeddol. Iesu'r enw folwn ni. Mae'n enw sydd goriwch o benw arall. Datgan neb a deiar oll bod Iesu'n wir fab Duw. I
Diolch i chi. Un neu ddau o bethau i'w ychwanegu, ac yna fydda ni yn cael 10 munud yn meddwl am y Samariaid a Pêl Ebenezer am 2026. Ond mae John yn mynd i ddweud gair byr am y gornel glud. Diolch Alun, diolch yn cyfle. A jyst gair sydd â fi mewn gwirionedd, jyst i ddiolch i bawb. Sydd ar y tîm yn y lle cyntaf, mae yna dîm dad yn i'w Ebenezer, a ffrindiau Ebenezer hefyd sy'n mynd lawr yn rheoledd yn wythnosol ar ddydd Mercher. A fi'n credu bod ni gyd yn gwybod pawb sydd ddim falle ar y tîm yn ymwybodol o beth yw'r ganolfan glud. Ond falle bod y term ei hunan yn bach yn rhy woolly ac yn rhy fluffy, ganolfan glud. Dwi eisiau sôn bore yma, mae'n heriau sydd o weithio yno. Dwi'n mynd hawdd ar y degau. Mae'n gallu bod yn reit heriol. Mae'n gorfodi ni adael ein swigen cyffyrddus ni yn maes trefi Caerdydd i fynd i ganol y ddinas a cael mewnwelediad i falle is-fywyd Caerdydd a sylweddoli y math o heriau mae yna bobl bregus iawn yn gwynebu. A beth i ni'n neud yno yw camu mewn i'w byd nhw am ychydig ac yn cael syniad o'r heriau maen nhw'n gwynebu. Iechyd meddwl yn ddifrifol, waed a rhai, ar y range i gyd, yr ystod i gyd. Mae cyffuriau ac alcohol, maen nhw'n nifer fawr yn gaeth, ac i ni'n gweld hwnna ar y degau. Mae rhai jyst eisiau cwmni, mae rhai jyst yno, jyst mwyn cael cwmni pobl eraill. A mae'r gwirfoddolwyr a'r tîm Tabernacle a Rosa trwy arweiniad hi yn caniatáu ni'n neud yw dilyn ôl Crist. Hynny yw, dyma'r math o neges oedd Crist yn ei wneud, dyma beth oedd Crist yn wneud, oedd yn mynd i ganol gwaelodion cymdeithas, oedd yn ei gwasanaethu nhw, oedd e'n plygu iddyn nhw, a dyma beth i ni'n wneud am ychydig bach, am just rwyal ar y degau wythnosol. So dwi jyst yma i ddiolch i bawb sy'n gwirfoddoli. A Pêl, oedd Malcolm yn sôn am sul y sanau, mae jyst gallu rhoi parasanau newydd glân i rywun a gweld y gwen ar eu gwynebau nhw pan maen nhw'n derbyn y rhodd yna yn anhygoel. Dyn nhw ddim yn derbyn dillad mwyach, a hwnna bach yn ormod, a tynodd ni ffwrdd o'r prif bwrpas o fod yna sydd wedi bwydo nhw a rhoi paned cynnes iddyn nhw. Ond mae gallu rhoi parasanau yn rhywbeth hawdd i wneud, a mae rhywbeth nwedig yn mynd i'r hydref ar gaeaf, mae rhywbeth maen nhw'n gwerthfawrogi. So'r prif beth bore yma yw i gofyn am eich gweddiau chi i'r unigolion hynny. Ni'n dod i nabod nhw ar ôl amser, maen nhw'n dechrau golygu rhywbeth i ni, ni'n gweld yr un gwynebau am y ffaith. Ond hefyd i'r gwirfoddolwyr, achos dyw e ddim yn hawdd ar y degau. Mae ambell i sesiwn, mae'n llifo, does dim problem o gwbl. Ond oherwydd natur y bobl sy'n dod, a'r heriau maen nhw'n gwynebu, mae pethau'n gallu amlwyddoch chi'n gyflym iawn, ac mae hwnna'n gallu bod yn herion. A fi'n gofyn am eich gweddiau chi i'r tîm, i gofal dros nhw, ond hefyd diolch am eu gwasanaeth nhw i'r bobl sy'n wir angen eu gwasanaeth. Felly, just neges bach am y ganolfan glud. Diolch yn fawr, John, am hynny. Oherwydd mae'n bwysig bod ni'n adrodd yn ôl i'n gilydd. Di pawb ddim yn gallu gwirfoddoli, ond bod ni'n rhan o'r gwaith gyda'n gilydd fel eglwys i gefnogi yr rhai hynny sydd yn fregus. A dyna'r un o'r rhesymau bod ni wedi dewis y Samariad. Cos mae rhan o'r jigsaw fel Elisau Ebenezer 2005-2006. Oherwydd bod ni'n teimlo galwad i wasanaethu y bregus, a bod yna amrywiol ffyrdd i wneud hynny, wrth gwrs. Ac felly, da ni am lansio apel yn syml dros y Samariaid, a dwi am ofyn i Bethan ac i Liz i ddod i rannu. O, ti sori, nes dim cael yr e-bost. Sori Liz, nes i'n checio bod chi wedi gael o. Fedra i wneud os ti eisiau fi? I rannu peth o hanes cychwyn
y Samariaid. Gyda gymddiheuriadau Liz. Pob blwyddyn rydym fel eglwys yn dewis elusen i'w chefnogi, i ddysgu am ei gwaith ac i godi arian. Mewn cwrdd eglwys, rydym eleni wedi dewis elusen y Samariaid i'w chefnogi. Heddiw fe lansiwn ein hypel am 2025-26, a mae'r elusen hon yn gwneud gwaith hanfodol i helpu pobl sydd mewn argyfwng, yn arbennig yr rhai hynny sydd wedi cyrraedd pen eu tenu ac yn ystyried cyflawni hunanladdiad. Gadewch i ni glywed beth o hanes sylfaenydd yr elusen, sef Edward Chad Farren. Ganwn Edward Chad Farren, a tachwedd y deuddegfed 1911, yn Barton upon Humber, swydd Lincoln, yr hynaf o 9 o blant bicer eglwys St Peter. Fe'i henwyd ar ôl St Chad, a sefydlodd fynachlog yn y 7th ganrif yn Barrow, a oedd yn agos at y Dyfodol yn Barton. Enillodd ysgoloriaeth i astudio'r gwyddorau naturiol yng Ngholeg Cebl, Rhydychen. Yn fuan, collodd ddiddordeb yn hynny a newidiodd i astudio athroniaeth, gwleidyddiaeth ac economeg, gan raddio ym 1933. Fe'i hordeinwyd fel diacon yn Eglwys Loegr yn 1935 ac fel offeiriad yn 1936. Gwasanaethodd mewn nifer o eglwysi yn cynnwys Eglwys y Santes Fair, Putney, ac Eglwys St Stephen, Walbrook, a adeiladwyd gan Christopher Wren dros y ffordd i'r Mansion House yn Ninas Llundain. Ymddeolodd yn 2002 pan oedd yn 92 oed. Roedd yn un o sylfaenwyr y comic poblogaidd The Eagle a ymddangosodd yn y 50au. Ei waith mwyaf pellgyrhaeddol oedd sefydlu mudiad y Samariaid. Gwelodd yr angen am gyfrwng i helpu bobl oedd am wneud amdanynt eu hunain, a hynny mewn angladd yn 1935. Roedd yn gwasanaethu yn angladd merch 40 oed. Gyflawnodd hunanladdiad oherwydd bod ei misglwydd wedi dechrau. Ofnai ei bod wedi dal haint rhywiol a chanoi nad oedd gan ei neb i droi atynt am gyngor, rhoddodd derfyn ar ei bywyd. Dywedodd Farren yn ddiweddarach, ferch fach, nid oeddwn yn dernabod, ond newidiais dweddill fy mywyd gwell. A ddawodd bryd hynny y byddai'n hyrwyddo addysg rhywiol ac yn helpu pobl o'r ystyried lladd eu hunain. Bryd hynny, roedd ceisio cyflawni hunanladdiad yn anghyfreithlon, ac felly roedd pobl ofn trafod y pwnc. Sefydlodd y Samariaid yn 1953 yng nghrypt ei eglwys. Y bwriad oedd darparu llinell ffôn 4 awr ar hugain i roi cefnogaeth a chymorth emosiynol i bobl fyddai'n galw. Byddai'r holl sgwrs yn gwbl gyfrinachol. Derbyniwyd yr alwad gyntaf ar yr 2 o Dachwedd 1953 a chynyddodd y galwadau yn fawr, wedi'r Daily Mirror sôn am y gwasanaeth yn Rhagfyr 1953. Trwy hynny, sylweddolwyd maint yr angen, cynyddodd y gwaith a sefydlwyd canghennau eraill ar hyd a lled gwledydd Prydain. Erbyn 1963, roedd 41 o ganghennau yn y Deyrnas Unedig ac Iwerddon. Yn 1970, prynwyd tŷ yn Slaw, Llundain, ac yno sefydlwyd canolfan y mudiad. Bu farw mewn ysbyty yn Basingstoke ar yr 8 o Dachwedd 2007. We whisper about suicide when we should be shouting about saving lives. This isn't tomorrow's problem. This is urgent. This is now. Because we lose too many, too often, to silence,
So, listen. Life can be brilliant, but it can also be brutal. 1 in 4 of us have had thoughts of ending it, letting go. So they speak to us when it's hardest to hold on, because we stay in the silence, in the mess, in the middle of the night when today feels like a fight that they're not sure they'll win. Thousands of us are here, listening without judgment, every hour of every day, because for some, tomorrow will be too late. Every 10 seconds, we answer the call for help. Human connection can save a life. Y Samariaid, oedd licio fi di mynd am ychydig dyddiau I Lundan yn ddiweddar. A da ni licio croesio Leia un o'r bontydd dros y Tafwys bob tro. Mae ni dewis London Bridge. Ac wrth I ni gerdded mi oedd na labeli bach wedi gosod ar y bont. A nes I dynnu llun. A mae yna lun ar y sleid nesaf hefyd o Samariaid yn hysbysebu ar y bont. Oherwydd o pobl, unigolion, wedi cael llon bol ar fywyd a badolaeth ar hyn sydd yn digwydd, yn sefyll ar y bont yna. Ac wrth nhw ystyried gwneud amdanyn nhw eu hunain, mae yna arwyddion yn rhoi gobaith iddyn nhw. A dyma mewn ffordd mae Samariaid yn ei wneud ynde, yn rhoi gobaith pan mae pobl ar erchwyn y dibyn. A heddiw yn y cymdeithas ni, mae yna lot o bobl ar erchwyn y dibyn. Oherwydd does ganddyn nhw ddim cynhaliaeth, does ganddyn nhw ddim ffyr, does ganddyn nhw ymwybyddiaeth o gariad, gan unigolion, na person yn ddiw. Ac felly mae gwaith y Samaria yn bwysig ac yn hanfodol yn ein cyfnod ni. A os ywch chi'n wefan y Samariaid, fe welwch chi ystadegau, a mae ystadegau ar gael am Gymru yn y fan yma, sydd da ni gael y sleid nesaf, hunan laddiadau yn Nghymru. Ac fel oedd y dyn yn dweud ar y fideo, bod yna distawrwydd ynglyn â'r peth, does, tawedogrwydd. Da ni'n siarad am y pethau yma. Da ni'n cyfleu teimladau dyfnaf. Mae hwn yn mynd nôl I 23, dwi'n meddwl, yr ystadegau. 386 o hunanladdiadau yn 2023. 77% ohonyn nhw yn ddynion. A mae hwn yn nodwedd o'r ystadegau. Oedd llawer o ddynion torri calonna ac yng nghanol prysurdeb bywyd yn aml iawn yn rhoi'r gorau iddi hi. 23% o fenywod o'r ystadegau hynny. A grwpiau oedran ar gyfradd hunanladdiadau uchaf, am bob 100,000 o boblogaeth ydy gwrywod rhwng 30 a 34 oed. Pobl ifanc, dynion ifanc rhwng 30 a 34 oed. Ac felly, mae'n un o'r ffyrdd y Samariaid o arbed bywydau, o helpu llawer o bobl sydd mewn argyfyngau. Mae'r ffôn yn canu unwaith bob 10 eiliad neu y fideo. Oherwydd pobl sydd yn gwynebu y tywyllwch eithaf. Felly fel eglwys, mae'n fraint I ni lansio yn apel y bore yma dros y Samariaid. Ac yn ystod y flwyddyn, a ddysgu'n hunan, sylweddoli y gallwn I wneud yn ceiniogwerth bach tuag at yr angen o welwn o'n cwmpas, am bod ni'n mynd I wneud hynny drwy godi arian. Gai wahodd enfys i'n harwain I mewn gweddi, ac yn y print bras mae yna gyfle I ni ymateb fel cynulleidfa. Gweddiwn. Diolch I ti ein Duw
am y bobl yn ein byd sy'n ymestyn allan mewn tysteri i olch briwiau'r trylliedig. Rhwymo eu clwyfau, a'i cludo i leti lle cant help ac ymgeledd, fel y dangosodd Iesu mor glir. I'r Samariaid hynny sy'n barod heddiw i'w wrando ar trineiniaid a fi'n dod i ben eu tenyn, a chynnig braith o help iddynt yn eu dryswch. O Dduw, rhod a arweiniaid a thnerth. I swyddogion mudiad y Samariaid sy'n trefnu ac arwain y gwasanaeth hanfodol hwn o wythnos i wythnos. O Dduw, rhod o arweiniaid a thnerth. I'r gwirfoddolwyr sy'n ateb galwadau ffôn dirdynol, sy'n clywed storiau trist ac argyfyngus, sy'n gorfod gwneud penderfyniadau anodd yn fyr a bydd. O Dduw, rhod arweiniad a thnerth. I'r bobl hynny sydd bron a rhoi'r ffidil yn y to, a gwneud amdanynt eu hunain, oherwydd amgylchiadau anodd, iselder ysbryd, cyflyrau iechyd meddwl, anobaith llethol, sefyllfa deuluol, euogrwydd. O Dduw, rhod arweiniaid a thnerth. Diolchwn am waith y Samariaid, am y bywydau sy'n cael eu harbed, am y llewyrch o oleuni a gobaith, a ddaw trwy sgyrsiau i dywyllwch bywyd. Bendithiau'r hyn a wnant wrth fod yn glis trigarog i'r rhai sy'n anobeithio. A helpa ni fel eglwys i fod yn Samariau trigarog yn barod i estyn llaw, gweddio, gweithredu a chodi arian er bydd y gwaith pwysig hwn. Yn enw Iesu. Amen. Diolch yn fawr. Wedyn mae'r apel wedi cael ei lansio'n swyddogol rwan. A mi awn ni ati dan arweiniad y pwyllgor codi arian. Godi'r rhagor arian at mae o'n nesu at 8-900 yn barod tuag at yr ymdrech hon. Gawn ni canu hwn ers dipyn, felly dwi'n gofyn i Catrin chwarae trin efo i ni gofio y gân.
iawn. Da ni wedi gweddi eiriol, gweddi dros sefyllfaoedd a phobl, gweddi agoriadol yn weddi o addoliad I Dduw am ei gariad yn Iesu Grist. Felly, gai ofyn I chi, os yna rhywbeth ar eich meddwl chi bore yma, da ni angen I gofio yn y gweddiad. Iawn, oce? Yn sicr. Diolch I chi, Malcolm. Wel, mae'n rhaid I ni fyddio dros y sefyllfa Israel Palestina ffordd yma. Mae yna lygedyn o obaith, mae yna rhyw fflam, a gobeithio ydych chi'n fflam yna ddiwygiffol gan arweinwyr yna. Bydd y bobl, dyna'r pethau bwysica ydy'r wisgo a pobl sy'n dioddef yn Gaza. Mae nhw sydd ar flaen meddwl sydd yn trafod yn ystod. Diolch I ti, Ifan. Un peth arall? Digwyddiad y Manceinion. Ia, y digwyddiad hefo'r synagog Manceinion. Diolch I Iman. A da ni hefyd yn mynegu yn cydymdeimlad hefo Joy wrth I ni weddio, wedi I colli brawd yn lled ddiweddar, a'r angladd yn digwydd yr wythnos hon. Joy, da ni'n cydymdeimlo efo chi, ac efo'r teulu I gyd yn eu colled, ac yn eich cyflwyno chi i'r arglwydd yr atgyfodiad a'r bywyd. Gawn ni blygu pen. Dad Nefel, da ni'n teimlo baich gweddi weithiau'n gwasgu arna ni. Da ni'n gwybod ba gyfeiriad I fynd yn gweddia, ond da ni'n grediniol dy fod ti yn harwain ni drwy yr ysbryd glân. Bod yr ysbryd yn rhoi geiriau, rhoi testunau, gweddi, fel bo'n gweddia ni nid yn liturgi di-gyfeiriad, ond yn deithio o ymprofiad a'n amgylchiadau ni o ddydd I ddydd. A hon y bore yma ydi gweddi cynulleidfa Ebenezer, ac wyt ti wedi clywed yr hyn sydd ar yn meddyliau ni wrth I ni blygu pen. Yn gwbl sicr yn ffydd, dy fod ti yn gwrando a trwy ryfedd wyrth yn gweithredu yn ôl dewyllus di. Mae'r alwad I weddio mor amlwg yn y Beibl yn ei gyfanrwydd, yn bod ni droi yn gyson ac yn ddyddiol ata ti mewn gweddia o ddiolch, mewn gweddia o addoliad, mewn gweddia o werthfawrogiad o'r arglwydd Iesu Grist ac o'r gobaith ac o'r efengil Gristnogol. Ac o weddia dros y byd, dros dy deyrnas di a dros yn cyd-ddynion. A chlyw yn gweddi y bore yma dros y materion sydd ar yn meddyliau ni. Fe gyflwyno ni ti deulu galar y bore yma a phob un sydd yn galaru dros un anwyl a fu farw, yn ymwybodol o'r bwlch sydd wedi adael o fewn I deulu, o fewn I gartref, o fewn I gymuned. Cerdda gyda'r bobl hynny ar eu taith yn ei galar, fel I bod nhw'n sylweddoli dy fod ti yn atgyfodiad a bywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dy fod ti'n dduw byw sydd yn rhodio gyda ni ar y daith. Ac nad ydym ni'n gwynebu un diwrnod heb dy gwmni di. Fe wedi hwn dros y Samariaid, fe wedi hwn dros asiantaethau ac elusennau eraill sydd yn darparu gwasanaeth ar gyfer y bregus a'r rhai sydd yn dioddef o gyflyrau iechyd meddwl. Fe'n dithio'r gwaith arglwydd ac a di ni weld yr sefydliadau a'r gwasanaethau yma yn cael ei diogelu I wasanaethu cydddyn. Mae'n gweddi ni hefyd dros y gwrthdaro
erchyll sydd wedi digwydd yn y dwyrain canol y 2 flynedd diwethaf yma. Rhwng Palestina, Hamas a Israel. Ac efo'r llewyrch yma o obaith am gad oediad, fe weddiwn y byddi di mewn ffordd rymus yn arwain y gwleidyddion a'r carfana sydd yn trafod i ddod i benderfyniad ac i roi heibio yr ymladd ynfyd yma sydd yn digwydd, sydd yn peri gymaint o ddioddefaint ac anghyfiawnder a tor calon a cholli bywyda. Dad nefol, ymyra ymwyda y gwleidyddion sydd yn gwneud y penderfyniadau. Ac i'r rhai hynny sydd yn hyrwyddo'r rhyfel, nid i newid i calona i osod o'r neilltu y rhyfelgarwch ar gyna, ar bomia, ar drôns, fel yn bod ni'n gweld heddwch yr wythnos hon yn datblygu yn y dwyrain canol. A dyma yw yn gweddi ar hyd a lled y byd. Deled dy deyrnas, gwneled dewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Ac i ddioddefwyr yr ymosodiad ar y synagog yn Manceinion, gwarchod drostyn nhw. Da ni am danseilio yr casineb sydd yn amlygu hun o fewn i'n cymunedau ni yn hunan, hyd yn oed yma yng Nghaerdydd, a'r tyndra mae pobl yn ei deimlo dan ymosodiad. Gwarchod yr teuluoedd sydd wedi colli anwyliaid. A da ni yn ymwybodol o'r hyn sydd yn digwydd yn Israel, ond mae cymunedau Iddewig yma yng Nghymru a gwledydd Prydain yn byw mewn ofn. Byw mewn ofn wrth ddod i daddoli, byw mewn ofn wrth gerdded y strydoedd, oherwydd i bod nhw yn derbyn erledigaeth. Tyrd ac efengil tangnefedd sydd yn goresgyn y tyndra a'r anghydweld. Tangnefedd yr arglwydd Iesu. Gofynnwn hyn yn ei enw ef. Amen. Diolch i chi. Rwan tan, na'n ni'n neidio dros gweddi'r arglwydd bore yma, mae amser yn mynd. Na i ddarllen stori am y Phariseaid a'r casglwr trethi i chi, cyn symud ymlaen i edrych ar y gwynfydd cynta. A dwi'n siŵr bod chi wedi gwneud eich gwaith cartre ers bore Dydd Sul dwytha, a bod chi wedi dysgu y 2 gwynfydd cynta ar eich cof. Na ni sôn am hynny mewn eiliad. Dywedodd Iesu y stori yma wrth rai pobl oedd yn meddwl i bod nhw eu hunain mor ddiwiol ac yn edrych i lawr i trinau ar bawb arall. A 2 ddyn i weddio yn y deml. Phariseaid oedd un ohonyn nhw, a'r llall yn ddyn oedd yn casglu trethi i Rufain. Dyma'r Phariseaid yn sefyll ar ei draed yn hyderus, a dyma oedd ei weddi. O Dduw, dwi'n diolch i ti mod i ddim yr un fath â phobl eraill. Dwi ddim yn twyllo na gwneud dim byd drwg arall, a dwi ddim yn gwneud pethau anfoesol. Dwi ddim yr un fath â'r bradwr yma. Dwi'n ymprydio ddwywaith yr wythnos ac yn rhoi 1 rhan o 10 o bopeth sydd gen i i'r deml. Ond roedd y casglwr trethi wedi mynd i sefyll mewn rhyw gornel ar ei ben ei hun. Doedd o ddim yn meiddio edrych i fyny hyd yn oed. Yn lle hynny, roedd yn curo'i frest mewn cywilydd, a dyma oedd ei weddi e. O Dduw, wneud i faddau i mi, dwi'n bechadur ofnadwy. Dwi'n dweud wrthoch chi mae'r casglwr trethi, dim y Pharisead, oedd yr un aeth adre a'i berthynas gyda Duw yn iawn. Bydd Duw yn torri crib pobl falch ac yn anrhydeddu'r rhai gostynedig. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Nes i gychwyn y gyfres ar y gwynfyda, a dwi diolch i Bethan ac Enwys, a Liz ar Ddirrybydd am wneud darllen ardderchog y bore yma. Cyfres ar y bregeth ar y mynydd.
A rhyw fas o ragflas neu blas byddwn ni'n gael, oherwydd fod y bregeth ar y mynydd yn swmp. Mae'n 2 pennod o efengil maser. Felly fydda ni'n edrych ar ambell i ddarn yn ystod yr wythnosau nesaf os byw Duw a'i mynd. Rwan ta'ch gwaith cartref chi oedd rhain. Rwan ta, mae rhaid chi fod yn onest efo'r athro rwan. Faint o hynna chi sydd wedi dysgu nhw? Byddwch yn onest, faint sydd wedi anghofio? Mae rwan ta, herwydd bod fi yn athro trigarog, gewch chi bythefnos i ddysgu'r 2 gwynfyd cyntaf o'r Beibl Cymraeg Newydd. Oherwydd mae cynnan yn pregethu Sul nesaf. Felly, byddwn ni'n edrych yn ffurfur bore yma ar y cyntaf, a waith i'r athro gyffesu. Nes i anghofio hefyd. Oes di fod yn onest, gwyn ei byd y clodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt yw teyrnas nefoedd. Nes i gael yn reit da. Wedyn, o'n i'n sôn y Sul dwytha am yr egwyddor yma bod Iesu wedi dweud gnewch ddisgyblion yn doeddwn. A mae nifer ohonoch chi wedi bod ym myd addysg yn addysgu plant a phobl ifanc. A da ni'n cynabod Iesu Grist fel gwaredwr, yn dydyn? Bod ni'n gwaredwr i'n pechoda ni. A da ni'n cael maddeuant. Da ni'n cynabod Iesu Grist fel arglwydd, bod i'r arglwydd sydd yn teyrnasu ar ein bywydau ni. Ond da ni'n anghofio'r elfen yma bod yr Iesu'n athro arna ni. Am bod ni drwy gydol yn bywyd fel Cristnogion yn dysgu am y ffydd, yn dysgu am Iesu Grist, yn dysgu yr egwyddorion, yn dysgu y ffordd i fyw fel pobl Iesu Grist. Oherwydd mae'r ffordd honno o reidrwydd y wahanol i ffordd anghredinwyr neu pobl sydd ddim yn credu yn yr Iesu. A gobeithio byddwn ni'n sylweddoli o edrych ar y bregeth ar y mynydd, yr angen i ni gael yn hyfforddi yn y ffydd. Dyda ni ddim drwy rhyw fath o hyd a lledrith yn dod i wybod bob dim am yr efengil Gristnogol drwy ddeud dwi'n credu'n Iesu Grist. Mae hwnna'n hanfodol. Da ni gyd yn gorfod gwneud hynny ar y daith. Dyda ni ddim yn gwybod pethau, da ni ddim yn deall pethau. Ac felly, gam wrth gam, da ni'n gorfod dysgu. Oedd mam yn arfer dweud wrth i, do as I say, not as I do. Oedd mam yn dweud pethau'n Saesneg yn aml iawn wrth fi. Ond oedd hi'n dweud hynna. Da chi fel mae plant weithiau. Ond mam, nes di? Do as I say, not as I do. Ond mae Iesu Grist fel athro'n gallu dweud, do as I say and as I do. Oherwydd fel athro, mi oedd Iesu'n dysgu ni yr hyn oedd o wedi wneud yn berffaith yn ei fywyd ei hun. Doedd na ddim rhagrith yn perthyn iddo fo. Mae arweinyddion eraill ac athrawon eraill yn athrawon efo traed o glai. Dyda ni ddim yn dilyn yn berffaith yr hyn mae'r Iesu yn ei ddysgu, ond mi oedd Iesu hun. Ac felly, da ni'n dysgu geiriau ar Iesu, ar gwersi, a wedyn da ni'n edrych ar ei ymddygiad a gweld bobl bach, oedd o yn gwneud y pethau oedd o'n dysgu i ni. Mae o mor fendigedig. Ac atgoffa chi o emyn Ifo Rhys, o'n i di anghofio am yr emyn bach yma. Darllenwch yr 3 phennill efo fi. Athro da ar ddechrau'r dydd, disg ni oll yn wersi'r ffydd. Boed ein meddwl i ti'n ffordd, anhewyllus wrth dy fod. Athro da, disgybla ni yn dy gariad dwyfol di, fel y gallwn ninnau fod yn ein bywyd i ti'n glod. Athro da o arwain ni yn ddiogel gyda si. Wrth dy ddilyn gam a cham, ni ddal i ni yn rhyw nam.
emyn bach i blant fwy na thebyg ydy hwnnw, ond yn cyfleu plant ydy amdani'n hoed ynde. Bod Iesu'n athro, a bod ni'n dysgu, a bod ni yn eistedd wrth ei draed. Ac ar ddechrau Mathew 5, da ni'n cael y geiriau yma, pam welodd Iesu'r holl dyrfaoedd, aeth i fyny ben y mynydd, pan eisteddodd i lawr, daeth ei ddilynwyr ato, a dechreuodd ei dysgu a dweud. Mi oedd y torfeydd yna, ond mae o'n deud yn y fan yma bod dilynwyr Iesu wedi dod yn agosach ato fo. Disgyblion a'r merched a'r bobl oedd yn dilyn Iesu Grist. A bod nhw yn arbennig yn gwrando ar yr hyn ddywedodd o. Ac un o'r pethau hyfryd sydd yn cael ei ddysgu ni trwy y breges ar y mynydd ydy fod dilyn Iesu'n golygu newid yn ffordd a'n deall a'n blaenoriaetha ni mewn bywyd. Tyda ni ddim yn aros yr un fath o gredu a dilyn Iesu Grist. Da ni'n cael y newid i fod yn debycach i'r athro ynde, yn debycach i Iesu Grist ei hun. Mae rhai pobl yn dweud, dwi'n credu'n Iesu Grist, dwi'n credu hyn, dwi'n credu llall, ond dydy o ddim yn cael ei adlewyrchu yn ei bywydau nhw. A mae pobl eraill yn dweud, dwi'n gwneud hyn ac arall, ond dyn nhw'n credu ddim byd. A da ni'n cael y cydbwysedd yn y Beibl gan yr arglwydd Iesu, rhwng rhoi'n ffydd yn yr Iesu a gweithredu dros yr arglwydd Iesu. A bod y ffydd a gwersi'r athro yn yn newid ni gam wrth gam. A weithiau mae'n rhywbeth rhwystredig iawn i ni, dydy. Oherwydd bod ni'n teimlo mor annigonol fel Cristnogion. Dwi ddim yn debyg i Iesu Grist. Dwi wedi cael wythnos wael. Mae'r hen ddyn wedi dod i'r amlwg yn ymateb i ni ac yn yr hyn dwi'n neud. Ond mae'r Iesu'n yn dysgu ni bod ni'n sefyll ar yn traed gyda'n gilydd eto ar ôl syrthio a dilyn a dysgu gan yr athro. Mae amser yn ynghyddo fi bore yma. Na ni fynd at yr adnod, na i neidio dros dan bach. Honna di diwedd, un cynt. Reit, dos i'r sleid ola. Neith hwnna yr un hefo'r llun. Achdi, hwn. Reit, yr gwynfyd cyntaf, dewch i ni eistedd wrth draed yr athro. Bible.net ydy mae'r rhai sy'n teimlo'n dlawd ac annigonol wedi bendithio'n fawr, oherwydd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Bibl Cymraeg Newydd, gwyn ei byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Mae bob cymal yn y gwynfydau yn cychwyn yn y Beibl Cymraeg Newydd efo'r gair gwynfyd. A mae Arfon y Bible.net wedi aralleirio fo efo'r geiriau oherwydd y mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Be ydych chi'n meddwl di ystyr gwynfyd? Gwynfyd. Bendith ydy o'n Saesneg, ynddo? Blessed are those. Ond yn yr ESV, happy mae'n dweud. Happy are those. Na lot o gyfeithiadau o'r gair gwynfyd, blessed, happy are those. Ond esi ar ôl y gair, oherwydd bod yn air pwysig yn y gwynfydau i ddeall be mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei ddeud. A'r awgrym gan ysgolheigion Groegaidd ydy fod y gwynfyd yma yn sôn am rhywbeth fel cael dy gymeradwyo gan Dduw. Bod yr hyn wyt ti'n neud yn dy fywyd yn gymeradwy gan Dduw. Bod Duw yn gwenu arna ti o fod fel hwnnw. Mae gwynfyd yn awgrymu
Na dim ond bendith i'r person ydi o, ond mae'n ymwneud â Duw. A dwi'n meddwl na dyma pan fod Arfon wedi trio cyfleu y peth. Drwy sôn am, oherwydd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywyda. Fod bywyd person yn Nisynifydd yn gymeradwy gan Dduw. Chi'n cofio yn y cread Genesis, dyma Duw yn edrych ar yr hyn oedd o wedi greu. A dyma fo'n camu nôl a dyma fo'n dweud bod o'n dda. Mae'r cread yn dda. Mae'r hyn dwi wedi wneud yn yr cread yn dda. A bod yna elfen o hynny yn y gwynfyd. Gwynfyd y tlodion yn yr ysbryd. Felly pan da chi'n darllen, byddai ddim yn mynd trwy'r gwynfydau i gyd. Byddai'n symud ymlaen mewn pythefnos fwy na thebyg. Gwynfyd y tlodion yn yr ysbryd. Yn y fan yma, da ni yn ymwybodol o natur yr teyrnas Dduw. Dyna pam nes i ddarllen y Phariseaid a'r casglwr trethi yn gweddio. Oedd y Phariseaid o fanna yn llond balchder. Rwyf yn diolch i ti nad dwi fi fel pawb arall. Fel y casglwr trethi yma, rwyf fi yn ymprydio ddwywaith yr wythnos ac yn talu'r degwm ar bopes ag ab. O Dduw, tydw i rêl boi ger dy fron di. Mae rhaid i ti ymendithio fi. Mae rhaid i ti roi pethau da. A dyma Iesu'n dweud, pwy aeth adre wedi gyfiawnhau? Y casglwr trethi a weddiodd yn ostyngedig a dweud, bydd drigarog wrth i fi bechadur. Ac yn y gwynfyd cyntaf, mae'r elfen yma o ostyneiddrwydd, gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd. Bod ni'n gorfod cydnabod ger bron Duw, bod ni'n glawd yn ysbrydol. Ac yn sôn am yr ysbrydol mae ond e. Nid sôn am llythrenol glawd. A thrwy gydnabod hynny, ond bod ni'n sylweddoli bod ni'n dibynnu ar gariad a gras Duw. A fod Duw yn rhoi popeth i ni. A thrwy hynny, da ni'n etifeddu teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd. A dyma, dwi wedi sylweddoli mwy a mwy dros y blynyddoedd, elfen sylfaenol yn y ffydd Gristnogol. Ydy'r elfen yma o ostyneiddrwydd a gwasanaethu. Dydy Cristnogion ddim yn ymosod ar bobl. Dydy Cristnogion ddim yn codi gwn dros achos yr arglwydd Iesu Grist. Dydy Cristnogion ddim yn ymffrostgar ac yn dweud, sbiwch arna ni, tydan ni'n bobl ardderchog sydd yn cyfiawnhau ger bron Dduw oherwydd yn gweithredoedd. Ond da ni'n ostynedig ac yn gwasanaethu y deyrnas hefo'n gilydd mewn heddwch a thangnefedd. Ac yn yr gyffes bach yna ar ddechrau preges ar y mynydd, gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd, da ni'n gweld natur y deyrnas mae Iesu yn sôn amdani. Mae yna fwy ddeud, ond na'i adael o tan bythefnos i heddiw os Duw a'i mynd. Felly cofiwch ddysgu y tair gwynfyd cyntaf mwyn i enw. Amen. Ac o'n i'n meddwl sa'n ni'n cloi, wrth mi baratoi'r pregetha yma, oedd emyn Eleazar Roberts oedd o. Oedd Eleazar Roberts, os dwi'n cofio'n iawn, o'n Bwllheli, y wreiddiol, a nath y teulu symud i Lerpwl. Wedyn oedd o'n un o Gymru Lerpwl. A nath o waith mawr i hyrwyddo solffa yng Nghymru. Sgwennodd o lyfrau, nath o fynd ar hyd a lled Cymru yn dysgu solffa ar ôl John Cyrwyn i bobl. A dyma emyn ar gitgan ydi, o na bawni fel e fe de. O na bawni fel e fe. Felly dewch i ni ganu yr emyn olaf o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Amen.
Diolch i chi am eich cwmni. Mae yna banad ar ddiwedd y gwasanaeth aroswch ar ôl i gymdeithasu ac i sgwrsio. A bob dymuniad da i chi. Gawn ni rannu'r gras bore yma efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddai gyda chi o'r awr hon, hyd byth.